السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد. نبي ابراهيم عليه السلام ستلاه من pondasi Ka'bah كعبه tolong على اناني اسماعيل عليه السلام yang itu كان perintah الله Allah سبحانه وتعالى. بل من شاب setelahnya Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim Ya Allah terimalah itu dari kami ya Allah apa yang tadi engkau suruh kami melakukannya dan itu sudah kami lakukan Ya Allah terimalah ini dari kami sebagai amal saleh Subhanallah ternyata yang kita fikirkan bukan saja bagaimana amal itu bisa kita lakukan tapi lebih daripada itu jemaah yang Allah budayakan. Bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala menerima, mengabulkan, mencatat itu dari kita sebagai amal salih. Nabi Ibrahim AS juga, sebagaimana Allah sebutkan di surat Ibrahim, Rabbi ja'alni muqim as-salati wa min zurriyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikanlah aku orang-orang yang mendirikan salat termasuk juga anak cucuku keturunanku ya Allah terimalah doaku ini supaya Allah Subhanahu wa taala menerima amalan saleh itu sebagai sesuatu yang layak dibanggakan hamba nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala Nabi kita sallallahu alaihi wasallam setelah solat subuh selalu membaca salah satu doa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah sesungguhnya aku memohon kepadamu ya Allah ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Ya. Amalan yang diterima. Dan pernah Ibunda Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Wahai Rasulullah ayat yang ada di surah Al-Mu'minun walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha wahai rasulullah ayat yang ada di surah al-mukminun mereka yang telah mempersembahkan apa yang mereka persembahkan sementara hati mereka takut wahai rasulullah apakah karena mereka minum khamar apakah karena mereka mencuri Apakah karena mereka melakukan dosa sehingga mereka takut dari azab Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi sampaikan tidak demikian wahai Aisyah. Yang dimaksud dengan tafsir ayat ini adalah seseorang yang dia salat, yang dia puasa, yang dia bersedekah. Tapi dia takut amalannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Begitulah mereka generasi salaf. Tatkala mereka melakukan suatu amal, beban mereka bukan saja amalan itu. Beban mereka lebih daripada itu bagaimana Allah Subhanahu wa taala bisa menerimanya? Ada rasa kekhawatiran, ada rasa takut. Allah tidak menerima. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma beliau pernah berkata, "Andai Allah Subhanahu wa taala, andai ku ketahui Allah taala menerima dariku satu sujud saja." Aku sekian banyak solat. Satu sujud saja aku ketahui Allah menerimanya dariku. Maka tidak ada perkara gaib yang lebih ku cintai daripada mati. Mati pun tak ada masalah kalau ternyata Allah Subhanahu Wa Taala jelas menerima amalanku. Lalu ditanya beliau, kenapa begitu wahai Ibn Umar? Lalu beliau mengatakan, Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Allah Subhanahu Wa Taala hanya menerima dari orang-orang bertakwa. Andai Allah terima satu sujudku berarti aku sudah terdaftar sebagai orang-orang bertakwa. Wahai kita yang sedang berpuasa. Wahai kita yang berpacu-pacu untuk berbuka puasa. Seakan-akan beban itu telah hilang dari kita hari ini. Wahai jemaah. Sebetulnya yang layak kita fikirkan adalah apakah amalan yang sudah kita lakukan, puasa yang sudah kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala atau tidak. Ulama fikih sepakat jika seorang berpuasa itu tidur dari awal dia sahur lalu dia salat subuh tidur dia sampai zuhur lalu salat zuhur tidur dia sampai asar lalu salat asar tidur dia sampai maghrib. puasanya sah tapi apakah standar puasa kita hanya sekitar sah bukankah kita ingin amalan kita diterima Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang tadi dibacakan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, innamayataqabbalullahu minal muttaqin. Allah hanya menerima dari orang-orang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Di sinilah bedanya puasa-puasa orang. Orang bertakwa adalah orang yang senantiasa dia menunaikan perintah Allah Taala dan dia tinggalkan larangannya. Perintah Allah ada yang wajib, ada yang sunnah. Coba nilai diri kita. Dalam perkara yang wajib bagaimana cara kita menanggapinya? Dalam perkara sunnah bagaimana cara kita menanggapinya? Orang bertakwa yang meninggalkan larangan. Coba lihat bagaimana kita menanggap yang haram dan bagaimana juga kita menanggap yang makruh. Maka jemaah, isilah puasa kita dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan banyak-banyak mohon berdoa kepada Allah taala agar puasa kita diterima. Semoga insyaallah taala di akhir puasa kita Sebelum orang takbiran kita telah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan predikat la'allakum tattaqun semoga kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.